Ҫак шӑматкун авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче налук инспекцийӗн уйрӑмӗсем республикӑри районсемпе хуласенче уҫӑ алӑксен кунне ирттереҫҫӗ. Унта сире налук тӳлессипе ҫыхӑннӑ мӗнпур ыйтӑва тата ҫӑмӑллӑхсем ҫинчен тӗплӗн ӑнлантарса парӗҫ. Налукҫӑсем ирттерекен уҫӑ алӑксен кунне халӑх яланах йышлӑн ҫӳрет. Пӗлтӗр 2013 ҫулта ҫав мероприятисене республикӑри 2000 яхӑн ҫын пынӑ. Вӗсем налук инспекторӗсен ӑнлантару ӗҫне пысӑк хак панӑ. Ҫак кунсенче инспекцине пыракансене ҫӗр, транспорт тата пурлӑх налукӗсене тӳлес пирки каласа параҫҫӗ. 2003 ҫулхи ҫулшӑн ҫак налуксене чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен тӳлемелле. Ҫак мероприятие ирттернӗ май инспекцине пурне те пырса курма чӗнетпӗр. Сире унта налук инспекцийӗнче ӗҫлекенсем ҫӗр, транспорт тата пурлӑх налукӗсем пирки мӗнле ҫӑмӑллӑхсем пулнине тата мӗнле ставка пулнине тӗплӗн ӑнлантарса парӗҫ. Халӑха ҫӗнӗлӗхпе, налук службин сайчӗпе ӗҫлеме те хӑнӑхтарӗҫ. Ҫав электронлӑ сервис налука интернет урлӑ тӳлеме май парать, питӗ меллӗ, вӑхӑта перекетлеме пулӑшать. Налук инспекцийӗсем ҫак уҫӑ алӑк кунӗсенче ирхине 9 сехетрен пуҫласа каҫхине 6 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. ФНС ирттерекен уҫӑ алӑк кунӗсене пурне те курса пыма ыйтатпӑр.